Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja Mongolbar, 14 tarík Julai 2026. Aijjar hóboror surhi. Bangladecor hókumotor Prime Minister elan, Rohingya mamela hól goríbar komiti dái. ASEANor aros, kún hórabi zulum bon goríbar military kucíc. HRWr aros, Rohingya refugee-re modot goríbar. Bormar NUG-r húciyari, ASEAN corot manibar. Amerikar hókumotor dabi, Ayatollah Khamenei sáfor fuar mootor perecan. Maungdaw cóorot Rohingyar perecan, háñtir mukabela. Arkan State-ot Rohingyar perecan, faní banor mukabela. Malaysiar zobinot Rohingyar perecan, dec bidecóre modot goríbar dorhás. Aijjar hóboror kúlasa. Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor hókumotor torfóttun Bormar hókumotor genocide-i Bangladec Cox's Bazar kemor modde 10 lakor uore foijjonto lamba hálotor modde muckilotor mukabela gorá foredde e Rohingya refugee ókkolore nizor decót Arkan State Myanmaror modde wafes dibolla buli hefazoti ansar modde Rohingyar monca maik loi dibolla buli 11 uore uore foijjonto komiti dái bañdá giyé Rohingyar mamelare hól goríbolla de Rohingyar mamelar uore zimma loiyóna diyan di zaibolla buli Bangladec Prime Minister Tarek Rahmanor torfóttun aziya kanuni elan goijjé. Ziín niki Rohingyar mamelare asanor torika loi zoldi wafes dibolla buli komiti dái bañdí de ítarar óide ér bútore hókumotor dái ókkol héndilla IGF edde, NSI edde, BJP edde, RRC edde, DGFI edde, héndilla SSIB edde, héndilla aró beca beci hókumotor dái ókkol asé de híyanor fúañtena Rohingyar mamelare mumikka 90 dinor bútore komiti dái torfóttun mamela yíanore hól gorína Rohingya ókkolore asanor torika loi Borma wafes dibolla kucíc gorí zaibo de yíanor fúañtena Rohingyar muckilotor mamelare hól gorí zaibolla buli héndilla Bormar hókumotor dái loina mocora goijjé de híyanor fúañtena aró sárar torfóttun Chainar torfóttu yó Rohingyar mamelare hól gorí zaibolla buli aros goijjé de híyan zana giyé. Yían óiye de Bangladec report. ASEAN decór sodor Filipinor hókumotor President Marcosor hókumotor Mrs Lazaror torfóttun Thailandor rastán Bangkokor modde héndilla Bormar hókumotor military councilor dái ókkol loina ASEAN zimmadar ókkol loi Singapore hókumot loi mocora goijjé de íbar modde héndilla Singaporor torfóttun de ASEANor torfóttun corot di de ín motafek Bormar torfóttun ham gorí zaibolla de mumikka ASEAN fañsán corot motafek military torfóttun ham gorí torki gorí zaibo de yíanor fúañtena Aung San Suu Kyi de ar híbar sáñti de ziín niki Bormar bútore solede kúnakuni zulum ókkolore bon goríbolla buli aziya Singapore hókumotor Foreign Minister Dr Balakrishnanor torfóttun officially elan goijjé de yíanor fúañtena mumikka Bormar torfóttun ehónor thaimor modde ASEAN fañsán corot motafek ham gorí zaibolla buli aiyédde héndilla Augustor modde toiyarit loibo buli hoi Bormar hókumote yó kucíc gorédde híyan zana giyé. Mumikka decór bútore solede kúnakuni zulumore bon goríbolla yó dorhás goijjé. Yían óiye de ASEAN Singapore report. HRW Human Rights Watchor zimmadar Mrs Meenakshir torfóttun ziín niki ehón Bangladecor bútore zoredde boiyar faní banor zoriya faró héndilla báñgi héndilla dazon hañsó foijjonto Rohingya mori giyé de híyanor fúañtiyóna héndilla házaror uore foijjonto, lakor uore foijjonto Rohingya ókkolor gór duar de manúic ókkol begór hálotot ói giyé goi de ítarare zoldi modot goríbolla de noiya hálotor modde Bormar hókumotor genocide háiyona foóñiccé de e Rohingya refugee ókkol beca beci luksán óiye, tará gór duar no faina faró héndilla dáke tákiyona jan basaibólla kucíc goijjé de hálotor modde faró héndilla báñgi beci Rohingya ókkol begór ói giyé goi de ítarare zoldi modot gorí zaibolla buli HRW torfóttun asé UNHCR de UN de international dái de Rohingyar mamelar uore diyan di zaibolla buli Bangladecor hókumotore yó dorhás goijjé de yíanor fúañtena ehón Rohingya ókkol kemor bútore bout kisímor perecani loi mukabela gorá forer, hána Hána fina loi, dabai ocúd loi, sáf faní loi, héndilla neela gola loi, héndilla fuain zendor elóm loi, bout kisímor mukabela gorí za foredde. Ér bútore noiya hálotor modde foóñside Rohingya ókkol bicí duk fadde, ítararé zoldi modot goríbar. Rohingya ókkolor mamelaré yó asanor torika loi hól gorí duniyar torfóttun bajet baráibolla de Rohingyar insaniyotor modot gorón beca beci zoruri buli HRW r torfóttun fura duniyar zimmadar ókkolore dorhás goijjé. Yián óiye de HRW report. Myanmar Military Council de NUG r PDF de hátiyar dóijje de thailoi Bormar bútore faní bana hálotor modde larái óiye de íbar modde 17 foijjonto military mara giyé de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modde Yangon bade oinno cóor ókkolor modde Bormar military ye plane loi háwaiye hámla goijjé de íbat beca beci héndilla dórmor gór de, iskul de beca beci fara ókkol luksan gorí félaiye de híyanor fúañti. Ehónor thaimor modde military torfóttun ASEAN or fañssán corot motafek ham goríbo buli hoi ASEAN or muntu elan goríleyo héndilla Bormar modde ASEAN or corot no mani buli hoi Bormar military ye inkar gorédde mamela inore. Bormar bútore héndilla hátiyar dóijje de thai CDM de, héndilla SSCR de, héndilla aró NUG r hókumotor torfóttu de oinno aró hátiyar dóijje de thai ókkole milina mumika ASEAN corot motafek Bormar military ham no goré dóile Bormar bútore beca beci luksanor hálot mukabela gorí za foribo buli yó NUG de hátiyar dóijje de thai torfóttun aziya húciyari diyé de híyanor fúañti. ASEAN corotore no manedde óile mumika aró Bormar bútore kúnakuni zulum bari aibo de híyanor uore NUG r torfóttun ASEAN de Bormar military ókkolore aziya aros goijjé. Yián óiye de ASEAN NUG report. Amerikar hókumotor President Donald Trump de Israelor hókumotor Prime Minister Benjamin Netanyahu loi Iranor uore háwai air strike goijjé de íbar modde Iranor Supreme zimmadar Ayatollah Khamenei sáb moronor baade híbar zagar modde híbar fua zibá niki Mojtaba Khameneir uore yó Amerikar torfóttun hámla goijjé de íbar modde cótkora 90% or uore foijjonto. Yiánor uore Amerikar torfóttun biccácor sáñte hoódde ki óile Ayatollah Khamenei sábor fua Mojtaba Khamenei yó de asé mara giyé de híyan Amerikar torfóttun aziya elan gorér President Donald Trump or torfóttun. Iranor Supreme fura zimmadar Ayatollah Khamenei sábor janazar modde híbar fuare dehá no za de híyanor fúañti. Ar híbar fua yó mara giyé de híyan Amerikar torfóttun dabi gorédde híyanor fúañti. Ehónor thaimor modde Amerikar torfóttun héndilla Iranor uore aró beca beci hámla gorí zaibo de híyanor fúañti. Iranor torfóttun fottikkán sis hári giyé goi ar ítara top leader ókkol bekkún mori giyé goi buli yó Amerikar torfóttun aziya dabi gorédde híyanor fúañti. Amerika de Iranor bútore mumika abbaró perecani bonit fare de híyanor fúañti. Amerikar torfóttun lagatar modde Iranor uore abbaró hámla goríbo de héndilla húciyari domki didde híyan zana giyé. Iranor zimmadaror fua Mojtaba Khamenei mara giyé de híyan Amerikaye dabi gorér. Yián óiye de US report. Myanmar Arakan State Maungdaw elakar modde ehónor thaimor modde faní de zór de boiyar hálotor modde endilla zindigi murar modde héndilla háñti ókkol sore de 30 or uore foijjonto háñti ókkol Maungdaw area farar modde góliyoná héndilla manúic ókkole alcalce de héndilla két kola ókkol beca beci luksan gorí féler, hái féler ar beca beci borbad gorí féler de yiánor modde farar manúic ókkol ehón farat tákor modde beci dhor hálot óina mukabela gorí za forer buli yó perecanir sáñte Arakan Times or modde Maungdawr bútottun report goijjé de yiánor fúañti. Ehónor thaimor modde héndilla murailla háñti ine beca beci luksan gorédde híyanor modde fara ókkolor modde manúic tákonor modde dhor hálotot asé de híyanor fúañti. Beci manúic ókkol fara sáriyaná oinno mikká zanoré basaibálla tákileyó ehónor thaimor modde háñti ókkol luksan gorédde inore honó sárer torfóttun héndilla hefazoti intizam loi basai loi faredde nái ar háñti inore dura dindilla nái. Ehónor thaimor modde zóro beci faní bano héndilla beci Rohingya ókkolor tokolifor hálotot mukabela gorá foredde híyanor fúañti. Héndilla Rakhine de oinno zat ókkole háñti loina beca beci perecani loi mukabela gorí za foredde híyanor fúañti. Mumika háñti in oinno mikká nozar goidde óile Maungdaw area sárer modde beca beci luksan gorí félaibo de héndilla dehá zar buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. Myanmar Arakan State, Buthidaung, Maungdaw, Mrauk, endilla aró oinno Rathedaung de oinno cóor ókkolor bútore ehón faní ban uçónor zoriya manúic ókkol begór hálot de, gór duar ókkol dhufi giyé goi, manúic ókkol, mal saman ókkol luksan ói giyé de híyanor fúañti. Mrauk cóor area modde beci Rohingya ókkolor gór duar ókkol luksan ói giyé de hítarar uore mumika modot goré zaibolla buli Arakan State or bútore Mog hátiyar dóijje de thai torfóttun héndilla Maungdaw, Buthidaung, héndilla Rathedaung, Mrauk, oinno aró zaga ókkolor modde Mog hátiyar dóijjore dhaáide faijja manúic de Rohingya miliyona, ziín niki faní banor zoriya luksán óiye híndilla manúic ókkolore modot gorédde yíanor fúañti. Ehón Arkan State or modde bec dók cóor de fara ókkol dhufi giyé goi, manúic ókkolottún háitte óite bicí tokolif ói giyé de yíanor fúañti. Dec bidecór torfóttun Arkanor modde duk fadde manúic ókkolore modot goríballa de híndilla beca beci diyan diyona zaibolla buli Mog hátiyar dóijjore dhaáittor hotíyo aros goijjé de yíanor fúañti. Ehónor thaimor modde Arkanor bútore faní omilon ónor zoriya bicí manúic ókkolottún biyaram ókkol ói aiyér, híndilla samor biyaram de bout kisímor biyaram loiyóre mukabela gorí za forer buliyó perecanir sáñte ehónor thaimor modde Mog hátiyar dóijjore dhaáittor hottún híndilla duniyar hañsé dorhás gorér. Yían óiye de Myanmar Report. Myanmar Arkan State or bútottin de Bangladecór kemor bútottin beca beci Rohingya ókkol zulumore bordac gorí nofarí Bormar hókumotor genocide óiye nizor janore basaibálla buli musolman dec hísabe de asroyon loi bazaiya asé de, ziyán niki Malaysia modde budor laine, háñçar laine, jañsor laine toiyari loiyóre sófor goijjé de e Rohingya refugee ókkol Malaysiar zobinor bútore beca beci duk far. Ehónor thaimor modde Malaysiar hálot din bodin gorom ói aiyér, beca beci manúic ókkol gireftar gorér. Híndilla beca beci Rohingya ókkolore farattún nelai der. Manúic ókkol mojbur óiyore endilla hálotor modde Rohingya ókkol ham horos gorí nofarer, bari mikká nori nofarer, híndilla goromor modde yó táki nofarer. Dóile e fuzzan loi edún manúic hoçé zaibo de yíanor uore Rohingya ókkol beci sintar sáñte, perecanir sáñte Arkan Times media modde report goijjé de yíanor fúañti Malaysiar zobinor modde duk fadde e Rohingyar uore modot gorí de ar duniyar torfóttun Rohingyar uore honókkan sahara dibálla de ar Malaysiar hókumote de Malaysiar decóittare Rohingyar uore modot gorí sai zaibálla dorhás goríbálla de, ziín niki dec bidecót Rohingyar nam diyóre ham gorér ar Rohingyar leader buli hoi dabi gorér de hítarar hañsé yó dorhás gorér Rohingyar uore soledde perecanir mamalar uore híndilla saiya bonibálla de ar aros goríbálla yó dorhás goijjé. Malaysiar hálot mumkin endilla kisímor hóraf ói aiyér dóile Rohingya beca beci dukkót fori zaibo buli yó hoiyé. Yían óiye de Malaysia Rohingya Report. Alhamdulillah, Arkan Times hóbor sóiya, like, comment, share goróiya, hóbor fúnoiya, Arkan Times ore subscribe goróiya, onora bekkúnore Arkan Times media team or torfóttun tohe dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arkan Times Media.